Batuk dan obat batuk. 1. Definisi batuk. Batuk merupakan suatu refleks pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing dari dalam saluran pernafasan. Menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia 1997, batuk merupakan gejala infeksi saluran pernafasan atas, contoh batuk dan pilek, dan flu, yang mengakibatkan sekresi hidung dan dahak merangsang saluran pernafasan. Apabila terdapat benda asing selain udara yang masuk saluran pernafasan, otomatis akan batuk untuk mengeluarkan benda tersebut. Batuk merupakan cara untuk menjaga jalan pernafasan agar tetap bersih. Menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia 2006, batuk dikelompokkan menjadi 3, yaitu batuk akut berlangsung kurang dari 3 minggu, batuk subakut berlangsung selama 3-8 minggu, dan batuk kronik berlangsung selama lebih dari 8 minggu. 2. Jenis-jenis batuk. Obat batuk dibedakan menjadi 2, yaitu ekspektoran atau pengencer dahak dan antitusif atau penekan batuk. Obat batuk berdahak atau ekspektoran dapat merangsang sekresi cairan saluran pernafasan. Untuk mempermudah perpindahan dahak dan ekspektasinya, beberapa ekspektoran yang dapat diperoleh tanpa resep dokter, misalnya Glyceryl guaicolat, bromhexin, ammonium klorida, Succus liquiritiae, dan obat batuk hitam atau OBH. Obat batuk antitusif dapat mengurangi gejala batuk akibat infeksi saluran nafas atas, termasuk infeksi virus. Obat batuk tidak berdahak atau antitusif yaitu dextromethorphan, noscapin, dan difenhydramine hidrokloridum. Menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia 1997. 3. Penyebab batuk. Batuk dapat disebabkan oleh adanya alergi. Gejala batuk alergi dapat muncul apabila terpapar pemicu alergen. Biasanya alergi dapat berupa debu, bulu hewan, asap, cairan makanan. Selain itu, cairan hidung yang mengalir ke tenggorokan masuk ke dalam pernafasan juga dapat menimbulkan batuk alergi, misalnya rinitis alergika, batuk pilek, serta penyempitan saluran pernafasan, misalnya pada penyakit asma. Menurut Susilawati 2019. 4. Gejala-gejala batuk. Gejala pada batuk yang dapat diamati adalah tenggorokan sakit dan gatal, pengeluaran udara secara kuat dari saluran pernafasan yang mungkin disertai pengeluaran dahak, sakit atau perut bila batuk terjadi secara terus-menerus, hidung tersumbat, bersin, kelelahan dan nyeri otot, serta sakit pada kepala. Menurut Sutanto 2011. 5. Klasifikasi batuk. Batuk berdasarkan waktu. Fase akut merupakan fase awal dan mudah untuk disembuhkan. Dalam jangka waktu kurang dari 3 minggu, biasanya disebabkan oleh infeksi bakteri virus, infeksi saluran nafas. A. Batuk berdahak. Batuk berdahak sering terjadi pada saluran nafas yang peka terhadap paparan debu, lembab berlebih, alergi, dan sebagainya. Produksi dahak meningkat, kekentalannya meningkat, terganggunya silia. Tidak perlu ditekan, diagnosis ditegakkan dengan pemeriksaan sputum. Batuk berdahak biasanya relatif singkat, menurut JTH Raharjaka 2003. B. Batuk kering adalah batuk yang tidak mengeluarkan dahak. Jenis batuk ini tenggorokan akan terasa gatal sehingga merangsang timbulnya batuk. C. Batuk yang khas. Batuk penyakit TBC berlangsung selama berbulan-bulan, kecil-kecil, terkadang timbul hanya berdehem. Pada batuk TBC ini dapat disertai keluarnya darah segar. Batuk penyakit A. Jantung lemah. Darah yang terbendung di paru-paru menjadikan paru-paru basah sehingga merangsang timbulnya batuk. Batuk rejan berlangsung 100 hari dapat menyebabkan pita suara menjadi radang dan suara parau. Batuk kemasukan benda asing. Batuk ini akan terjadi apabila saluran pernafasan kemasukan benda asing dan refleks tubuh untuk mengeluarkan akan merangsang terjadinya batuk. Batuk kanker paru-paru menahun yang tidak sembuh. Batuk jenis ini tidak menentu. Batuk akan menjadi semakin parah apabila kerusakan paru semakin bertambah. 6. Penata laksanaan batuk. A. Terapi non-farmakologi.
Terapi yang termasuk ke dalam terapi pengobatan batuk secara non-farmakologi menurut Departemen Kesehatan 2007 yaitu menghentikan kebiasaan merokok, minum air atau sari buah untuk membersihkan tenggorokan, tidak boleh minum soda atau kopi, menghindari makanan dingin atau berminyak yang merangsang tenggorokan, dan menghindari udara malam. Apabila batuk lebih dari 3 hari sebelum sembuh, segera dibawa ke dokter. B. Terapi farmakologi. Menurut Departemen Republik Indonesia 2007, obat batuk dibagi menjadi 2 yaitu ekspektoran atau pengencer dahak dan antitussik atau penekan batuk. 1. Obat batuk berdahak atau ekspektoran membantu pengeluaran dahak dari saluran pernafasan. Obat ini biasanya merangsang terjadinya batuk supaya terjadi pengeluaran dahak. Menurut Ikawati 2010, obat yang digunakan antara lain menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia 2007. Obat glyceryl guaicolat. Kegunaan obat batuk ini untuk mengencangkan lendir dari saluran pernafasan. Kontraindikasi: hati-hati jika pemakaian untuk anak di bawah umur 2 tahun dan ibu hamil, lebih baik meminta saran dari dokter. Efek samping glyceryl guaicolat yaitu mual dan muntah. Aturan pemakaian: A. Dewasa diminum 1-2 tablet 100-200 mg setiap 6 atau 8 jam sekali. B. Anak usia 2-6 tahun diminum setengah tablet 50 mg setiap 8 jam. C. Anak usia 6-12 tahun diminum setengah sampai 1 tablet 50-100 mg setiap 8 jam. Obat bromhexin. Kegunaan untuk mengencangkan lendir dari saluran pernafasan. Kontraindikasi: untuk anak usia di bawah 2 tahun dan ibu hamil, lebih baik konsultasi terlebih dahulu ke dokter agar terhindar dari kesalahan pemakaian obat ini. Efek samping: pusing dan mual. Aturan pemakaian: dewasa diminum 1-2 tablet 100-200 mg setiap 6 atau 8 jam sekali. Anak usia 10 tahun diminum 1 tablet 8 mg 3 kali sehari tiap 8 jam sekali. Anak usia 5-10 tahun diminum setengah tablet 4 mg 2 kali sehari tiap 8 jam. Obat difenhidramine hidrokloridum. Kegunaan untuk penekan batuk dan mempunyai efek antihistamin atau anti alergi. Kontraindikasi: pasien yang menderita asma, ibu hamil, ibu menyusui, dan untuk bayi atau anak lebih baik konsultasi terlebih dahulu ke dokter atau apoteker. Efek samping: pengaruh pada kardiovaskular atau SSP. Contoh: sedasi, sakit kepala, reaksi alergi, efek antimuskarinik seperti retensi urin dan mulut kering. Aturan pemakaian: dewasa diminum 1-2 kapsul 25-50 mg setiap 8 jam. Anak setengah tablet 12,5 mg setiap 6-8 jam. Sekian dan terima kasih.